With profound humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 2 of 4. Etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programas offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. మా కార్యక్రమాలు అందజేస్తున్నాయి అనేక భాషలలో. దయచేసి చూడండి suprememastertv.com/schedule. You don't have to use the eyes, but you will see. You don't have to use the ears, but you will hear. And then this super hearing and seeing continue after initiation. After you learn how to use it, you know how to use it. Because this is not learning with the brain, but learning with the super intelligence, with our own wisdom, with our real self. Please stay with us for the question and answer section of this illuminating lecture. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Vegan leaders, Eden builders. Today's program will be presented in Japanese and English with subtitles in Arabic, Olaxese, also known as Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Turkish, Ukrainian, and Urdu. Добрый день means hello in Belarusian. Kind-hearted viewers, I'm Tatiana. The creative Belarusian people are inspired by your love and care for each other. May your path be ever illuminated in heavenly wisdom and love. Belarus is a country in Eastern Europe with more than 20,000 streams and over 10,000 lakes. The nation is also blessed with expansive, pristine forests and has been called the lungs of Europe. Belaruska Forest, on the western border with Poland, is one of the largest surviving areas of primeval mixed forest in Europe and has been designated a UNESCO World Heritage Site. About 1/5 of the population of Belarus resides in the capital, Minsk, a modern city with cultural attractions that include museums, theaters, and libraries. Belarus is also a famous land of fairy tale castles. Two of these are the 16th century Mir and Nyasviz, and both are UNESCO World Heritage Sites. Physical education and competitive sport have long been a priority for Belarus, as reflected in its world-class training facilities and healthy lifestyle among its residents. The Belarus Olympic team and the Belarus Paralympic teams have won over 100 Olympic medals each. The friendly Belarusians are generous, helpful, and love to be in nature.
Among their traditions are festivals such as Ivana Kupala, a summer celebration that was originally heralded by the magical event of trees and plants in the forest coming to life and talking with each other. The country of Japan has a long history of spirituality that can be seen in the country's thousands of beautiful temples and throughout the gentle Japanese culture. In response to the yearning of sincere spiritual truth seekers, Supreme Master Jinghai has visited Japan on several occasions to share her understanding of the soul's higher purpose in life and its ultimate liberation. We now invite you to join us for Part 7, the question and answer section of this illuminating lecture, To Live a Balanced Life in this World and Heaven, given by Supreme Master Jinghai in Tokyo, Japan on May 22nd, 1993. There's a question. Yes, please. Master. Yeah. Would there be any difference between the supernatural capability between men and women? ですね、男の人と女の人では、超能力の開き方が違うんでしょうか、この質問なんですが、全然ございません。Is there any scientifically proven difference in ability between men and women? Is there ever? The question says, would there be any difference? I know, Yes. but I asked them whether it's scientifically proven that men and women are different in brain power. どうですかね、この男の人と女の人とのこの超能力で差があるというような科学的な証明とかなんとかそういうものあったんでしょうか？ Yeah? Any proof? No. それで証明されたんでしょうか？おそらくないと思いますよ。Okay, if no, then no difference. では、答えは差がないということでよろしくございますか？ The reason why most women are not out in the society is because they're busy looking after the children and the family. ですね、おそらく女性はあまり今までは社会に出なかったので、家庭で子供を育てることに忙しかったのでですね、そういうふうな見方が出てきたのかもしれませんけども、そういうことは一切ございません。They sacrificed for the family. 家族のために自分の能力を、ある程度犠牲にしておったということかもしれませんね。But today is different already. We have women presidents, women ministers, all famous and very capable as much as men. しかし今日ではご承知の通り、女王っていう人もいますよね。ある国では女王が国を統治しておりますし、大統領でも女性の人がいますし、それから大臣なども女性の人がいますし、みんな有名で、そして、立派な仕事をされております。But maybe women are physically weaker than men. おそらくもしかすると体力的には女性の方が男性より弱いかもしれませんね。So to do things, maybe men in some physical aspect, they are better, yeah? ですから、肉体的な、体力的な事柄のある局面では男性の方が優れているということが言えるかもしれません。For me, I also feel physically sometimes at a disadvantage. When I travel a lot, I feel very tired, and I would prefer to stay at home. 私自身についても同じことが言えます。私も女性なのでですね、旅行するときはかなり体力的に疲れを早めに感じることがあります。ですから家庭に家の中にいたいなと思うことはございます。But because for the benefit of the world, of my brothers and sisters, I have to go and travel, even though I don't like traveling.
でしかし世界で我々の兄弟姉妹が待っているということで、私は旅行せざるを得ません。本当は休みたいと思うこともございますが、意を越して出かけてまいります。When anybody attained the enlightenment, would he or she know that immediately? Yes. Although the person may not be able to see it physically. To see? Oh, yes, yes. Many people, thousands, millions of people in the world attain enlightenment, and you can attain it right now, after this session. この悟りですけれどもですね、多くの人がもう悟りを開いております。そして、おっしゃる通りですね、わかります。もし、このセッションの後でご参加いただければですね、方法を学んだ途端にですね、悟りが開けるというふうに簡単です。This is not something physical. で、これは肉体的なものではございません。You don't have to use the eyes, but you will see. 目が変わったとかそういうことはないんですけれども、しかし、要するに自分の目ではなくて心眼で見えますね。You don't have to use the ears, but you will hear. ですから皆さん方が今持っているこの肉体的な耳を使わなくても何か聞こえてくるはずです。And then this super hearing and seeing continue after initiation. で、この因心ということを申し上げています。イニシエーションと我々が言ってるんですが、最初の方法をお教えしたときにですね、そのようなことがすぐに分かるようになってまいります。After you learn how to use it, you know how to use it. で、そういうふうにしてこれをどのようにして使うかが分かれば、自分でそれが使えるようになります。Because this is not learning with the brain, but learning with the super intelligence, with our own wisdom, with our real self. で、これはなぜかならばですね、我々の頭脳で覚えようと、そういうことではございません。我々の本当にこの内部の、本当に自分の中にあるこの英知、そういうものと、それから最高の知恵、こういうもので学び取るものだからです。Enlightenment denotes light. We will see light with the opening of our wisdom. この悟りということは、これは光ということでもありまして、で、この我々はですね、その光が見えるようになります。で、光がこの開いて出てくるという感じですね。When our wisdom eye opens, we can see many things, we can see heaven. ですから、我々のそのような知恵がこの開いてくる、光が開いて、知恵が開いて出てきますと、天国にあるものが、いろんなものが見えるようになります。Just like we use these physical eyes to see every physical thing in this physical world. つまり我々が今、この自分の体についている目で、この世の中のいろんなものがこの見えると同じように、今言ったこの心眼では、天国にあるものがいろいろこの見えてくる。And we can hear the teaching directly from the higher dimension. そして高い次元からの教えを直接ですね、聞くことができるようになります。It's not language, it's the pure teaching without language. これは言葉で、ラングジで、言語で聞くわけではありません。言葉を超えた本当に純粋な教えという形で皆さん方が聞くことができるようになります。It sounds like beautiful music. なんかこの美しい音楽のような響きであります。And that's why we have music in this world, because we imitate the real music from heaven. つまりこの現世のこの世の中でもいろいろ音楽家がいて音楽ができてきて我々もそれを聴いて楽しんでいますが、これは天国から聞こえる音楽を真似したものだと思いでいいんじゃないでしょうか。And you will know it immediately. そのことがすぐに分かるようになります。As soon as we sit down together, you know it. 一緒にですね、ちょっと座ればすぐにこれがお分かりになるようになります。That's why we call it immediate enlightenment. ですから、直ちに悟りを開くための鍵というふうに我々は申し上げているわけです。Some people have that after some time of deep thinking or deep meditation, but with this method we have it immediately. 何人かの人にとってはですね、そのようなことが非常にこの集中した考え方を長くしばらく続けて、ないしはこの瞑想とか黙想とかやるわけですが、その後で分かるということがあるんですが、この方法で言うとすぐに分かります。And it lasts forever. そして、分かったからすぐ消えてしまうっていうものではなくて、永久に分かったという形でですね。Of course, everyone's level of enlightenment is somewhat different, but everyone will get enlightenment at the time of the so-called initiation. ですから、この悟りというのは、それぞれの個人によって、その悟りの度合いというのは違いますが、このイニシエーション、私どもが因心と呼んでいることですね。心に因すると
こういう最初の段階ですが、それが過ぎればですね、すぐに分かるようになります。And we will become wiser and wiser every day. で、毎日毎日英知が磨かれて、ますます賢くなっていくということであります。If we are training every day. そして我々が毎日毎日訓練を続けていけばですね、さらに向上するということです。The training doesn't take a lot of work. Just sitting like meditation, very relaxing, resting, and you will receive the wisdom through this way. で、このトレーニングつってもですね、なんかこの難しい困難なトレーニングをやるのではないわけです。毎日静かにリラックスして、休んでるように座っていただくと、この知恵が湧出してくると、湧き出てくるとですね。Actually, not receiving, just rediscovering. このようなものを受け取るというんではなくて、皆さん方にすでにあるものを再発見されていかれるという、こういうプロセスです。Because everything is already within ourselves. つまり繰り返し申し上げますけども、今言ったもののすべてはもうすでに我々の中に存在しているものだからです。But we are too busy, we forget it. ただ日常生活非常に忙しいものですから、そういうものを我々は持っているということをですね、忘れてしまっているわけですね。What development do you expect or anticipate would happen with Japan in the future and also for the world? So. And how should we cope with this situation? Now, the future of Japan lay in the Japanese hands. 日本の将来というのは日本人の手の中にあるということは言えますよね。I can only offer you the way so that you know what is the next movement, what's the best movement. I cannot tell you what's the best movement. I only offer you a way so that you know what's the best. で、私としては皆さん方に何が一番いいこの今後の動きであるかということは言えませんが、何かそれになりに近いようなものを申し出ることが、お助けすることができるかもしれません。Just like a doctor will teach you how to use certain medicine on a certain sickness, and later you have to do it yourself. He cannot always stand around and determine for you which patient you give what medicine, but you learn the skill and you decide. あたかもいいお医者さんであればですね、どのような病気にどのような薬が効くかということがわかるというようなものですね。我々としてはですね、皆さん方にそういう技術をずっと教え続けるわけにいきません。ただ皆さん方がそういうことを知ってしまえば、将来どのような状況にどのような薬が一番効くのかということが自分でわかるということです。With the enlightenment, you will be able to know what is the next movement, what's the best action. もし悟りを開かれれば、次に取る行動でいろいろこの選択肢があると思いますが、そのうちのどれが一番いいのかということを皆さん方がお分かりになります。And how to change when the situation of the world changes. で、そして状況が変われば、じゃあどのように変わっていけばいいのかと、自分たちが変わっていけばいいのかということも分かります。Because we have this intelligence within us. なぜかならば、つまり我々の内部にそのようなことが判断できる知性が、ないしは知恵がすでに存在しているからです。The 90% of the brain. つまり、先ほど話した 90% の残りの部分のですね、頭脳ですね。Not the brain power. つまり脳じゃなくて脳の力ですね。That's different. What gives power to the brain is different from the brain. 頭脳とそれから頭脳の持てる力って、これは違いがありますね。Just like a computer and a computer programmer. Yes. つまりコンピューターそのものとコンピューターのプログラマーっていうくらいの差があります。Now, the majority of the people and many people in the world do not try to use this brain power, the power behind the brain. That's why our world is not a very highly developed planet. 世界のほとんどの人がこの頭脳が持てる、つまり頭脳の背後にある力というもの、これを利用しようとしない。つまり、ですからこの非常に高度な我々の宇宙や地球というのがですね、あまりこの高度によく開発された地球ということまで言ってないわけですね。There are more very civilized planets in this universe because they use more of the brain power than we do in this world.
で、この宇宙は非常に広いですから、我々のこの地球で、我々が自分たちがこの能力の持てる能力未開発で使わないでいる我々が作っている宇宙、この地球よりも、この宇宙のどこかには、もっとそういうことを立派にこの使いこなしている人たちが住んでいる、もっとこの文化の進んだ、社会的に進歩した世界があるかもしれませんね。So they can produce UFOs, for example, and we cannot. ですからそういう人たちであれば、例えば UFO を作りましてね、我々にはまだ UFO が作れないでいるということも言えます。I have watched one Japanese film in which they provide documents about UFOs. ある日本の人のグループがいまして、そしてUFO についてのですね、研究を行って書類を書いているところが、文献を出しているところがございます。And UFO is not the highest development, highest invention in the universe anyway. UFO がそういう人たちによりますと、必ずしもですね、この宇宙での最高の発明であるとは言っておりません。Just like airplanes on our planet, just faster. 我々地球という環境の中で我々が作っている飛行機というようなものと全く差はないと。ただ飛行機より速く飛ぶということですね。We use airplanes for intercontinental travel, and they use UFO for interplanetary journeys. That's the difference. 我々はこの地球上の大陸間を旅行するために飛行機に乗りますね。むしろこの彼らはUFO を作った人たちはこの UFO を惑星間の旅行のために使っているわけです。But these are just material development of some more civilized people. We ourselves don't need any instrument, don't need any vehicle to travel. We can travel in the whole universe in just many seconds without any UFO, aeroplane, nothing. しかしこの我々の場合ですと、我々の持っているこの能力、潜在能力を開発いたしますと、このようなものは何も必要ございません。ほんの数秒で世界の行きたいところへですね、宇宙のどこへでも我々は飛んでいくことができます。UFO も使わずに、飛行機も使わずに、そういうことが可能になります。We have read in many fairy tales or religious stories that there are people who go to different Buddha's land or heavens, etc., and come back. These are not fairy tales. These are true things. And people still do this nowadays. Our disciples do that every day, some of them. Some of the highly developed disciples go back and forth heaven and hell anywhere they want. In just a matter of seconds or minutes. いろいろよくこの童話とかそれから作られた話でございますけども、天国に旅行したとか、その他西方浄土に旅行したとか、いろいろ話がございますけども、これは必ずしも嘘ではありません。いくつかの真実がその中に含まれていると思います。我々の現実問題として、この教えを実践している私の弟子たちも何人かはですね、ほとんど毎日のようにそういうことを経験している人たちがおります。Introspective viewers, we appreciate your precious company today for Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for Part 8, the question and answer section of this illuminating lecture by Supreme Master Ching Hai. Coming up next is The Animal People Livestock Industry, a Hazard to Our Planet and Our Health, Part 2 of 2, right after noteworthy news. May your spirit be one with the bliss of the celestial realms. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/WOW